Horas samanginang, pajupang hita muse di channel YouTube namion, marhitiak kepikiran nami na mungkin boy mangurupi hita, di pangradiota, di jamita, nanang si patol hasota, di partangyangan, songoni, jamita, di hari minggu, siganuk minggu. Di tikyon, naing patol hason nami tu hita, pikiran nami, taringot tuturpuk, jamita, di hari minggu, tanggal 20 Juli 2024, turpukta ima sian Yohanes bindu onom ayat sada sahro di ayat 15. Yohanes bindu onom ayat sada sahro di ayat 15 ima taringot tu ditamue Yesus 5.000 halak. Ditamue Yesus 5.000 halak. Ima sada tanda halongangan, namat say balga, nama rasing sian tanda halongangan na asing, na pinatol has ni opat parbarita naulii Evangelium Matius, Markus, Lukas, Yohanes. Didok marasing dalam terjemahan bahasa Indonesia lebih tepatnya memiliki keistimewaan tersendiri atau keunikan tersendiri bila dibandingkan dengan tanda-tanda keajaiban lainnya na pinatupa ni Tuhan Yesus Kristus. Na perjolo alaniaha menjadi dok songoni ima alani tanda halonganganon melibatkan banyak orang. Tanda halonganganon ima nani ida jala na dipakilalahon ni torop jolma sesuai laporan ni Injil Yohanes dohot Injil na asing Evangelium na tulunai 5.000 halak bahwa ditabai mamuse di Evangelium Matius so padohot berua dohot akka danak dietong ma naroi bawa namar lapatan somal dui mangetong naro manang mangetong jolma di tradisi ni halak Yahudi di tikii atong mulutay tong doon aka parapuan doon aka danak na di tonga-tonga ni luhutan manang punguani lobi marai sian 10.000 halak manang 15.000 halak alay di baritahon di son ima 5.000 halak bawa sonong takas nakin di dok sopadohut buru dohot aka danak di Injil di Evangelium Matius alay mol di Yohanes idok ibana 5.000 halak bawa. Macai belga somal na natropi marnida tanda halongangan na pinatupani Yesus donan sida tumar sasahalak 2 halak manang na 3 halak. Alay anggo di partikianon sudedo na sida natropi marnida jala makilalahon tanda halongangan na pinatupani Yesusi. Imana parjolo nakin buasa didok istimewa manang marasing tanda halonganganon sian tanda halongangan nasing. Dang mandok rupani umbal gaon manang hurang balga tanda halongangan nasing daun. Karena ini melibatkan banyak orang. Torop jolma marnida jala makilala. Napa duahon muse. Somalna tanda halongangani di patupat Yesus. Sian huasona, sian gogona, sian pambahenanna, sahalakna dalam artian secara pribadi. Alai ditanda halonganganon, do nang akka sisiani disuruh berpartisipasi laho marnida manang mangalului si panganon. Nakpe anggo tanda halongangani Yesus do namambahen, alai do partisipasi terlibat muriti laho paradehon. Na mangihut musinang idauta siya turpuk taon ditanda halonganganon ikot takasma idauta sada tujuan manang pemberitaan ni Injil Yohanes, keistimewaan Injil Yohanes yang berbicara kristologi dari atas namandok rupani patadahut tuhatta debatado ibana di Yohanes sada ayat sada pada mulanya lah firman debatado hatai mian rabdo debata
Jadi tujuan Injil Yohanes adalah mengajak manugihon para pembaca percaya Yesus adalah anak Allah. Yesus adalah Allah. Debatado Yesus Kristus jala ibana anak ni debata. Mulut tapai hutihut di Yohanes di bindu na parpudi. Godang dope na pinatupan ni Jesus na so sinuraton. Molo sinuraton dang tuk laho hapiahan panuratan niya katadda halongangan na pinatupan ni Jesus na bertujuan disuraton dison akka piga siya tanda halongangan ni imalaho patadahon dohon patuduhon Jesus anak ni debata Jesus Tuhan debata do ibana asa porsea torop jolma tu ibana asa porsea nasa jolma tu ibana atok taida madison ketuhanannya keilahian dalam peristiwa itu taida ma sada keilahian maul di bahasa Batak alai hadibataon ni ibana takasma tarida di terpuk tahun marhite tadda halonganganon Allah di tadda halonganganon taida ma sada peristiwa yang sangat tidak mungkin kemudian menjadi mungkin. Nah perjulu di halongonan do inganani maka sangat tidak mungkin untuk mendapatkan sumber daya makanan lahu mangalului si panganon. Dodo siani istilana tadok majo supermarket manang naboi manuhor si panganon pujung do inganani menunjukkan perbuatan Yesus itu sungguh-sungguh suatu yang tidak mungkin menjadi mungkin. Napa duahon muse di terpuk tahun di dok ia 5 roti doh 2 dekei dang sanggup manang dang cukupi lahu mangalehum mangan na toropi sangat mustahil alaniaha alaidok dison tung tatu horpe saarga nani guaranna dison ima didok si Filipus jadi dialusi si Filipus mai bana dang sai roti arga 200 hupang asa di jalo gadup nasida sasautik 200 hupang roti nunga belgai nunga gudangi alai dang sai patuduhon muse balga manang torok ni naroi di inganani patuduhon satu peristiwa perbuatan besar yang dikerjakan Tuhan Yesus marhite tadda halongangani yang sepertinya tidak mungkin menjadi mungkin. Alani molodong penafsiran namar bagi donasida si panganoni ala tergerak sian roha ni nama ngalehon 5 roti i doh 2 dekei baru tergerak ma natoropi mangalehon si panganon nabi gabi berbagi manasida itu harus dibantah dang sitong songoni molo adong akka barita songi napa magohon balgani tanda halonganganidoi memang tohodo sada halongangan na balga na pinatupani Jesus ditangiakon 5 roti 2 deki gabe cukup didok diturpuk tahun dang holan cukup alai adong dope naboi dibuat dang lobi-lobi alai na lobi sian si panganon na pinarade nitu hatta Jesusi butong donasida didok di evangelium nahasing dang holan mangas songoni rupani anggo na berbagi do boy do rupani masing-masing mencukupkan ai alana dibagi tu son si panganokku tu bagi son ma otik cukup alai di son pandohan butong donasida full penuh itu juga menyatakan memang betul-betul bukan makanan yang dibagi dalam artian makanan masing-masing yang dibagi tetapi tadda halongangan na pinatupa ni Tuhan Yesus Kristus. Diturpuk tahun muse taida ma sada sian sisiani ima nauli songon parsiajaran di ngodu siganopari di naung marnida nasida di torop tanda halongangan na pinatupan Yesus. Alana di tikipe dang langsung Yesus mangalehon mangan dang langsung tu peristiwa memberi makan 5.000 orang dengan 5 roti 2 ikan. Godang dope di laporan ni evangelium na pinatupan ni Yesus. Di tiki di hari i. Pamalum namar sahit.
marjamita, patorakon harajaon di debata, saharo ditikina lahomangan nama. Berarti nunga di dana sida, jalada kolan di si. Diganu pari nunga di dana sida, di batu pa Yesus, tanda halongangan. Alay say hurang dupay mambain hot ha porsyon na sida. At sugari niyan alusan ni si Pilipus ma di turpuk taon. Bado bahenota tu nasida, permanganan nasida, melalui suku Tuhan ta Yesus rupani alusan nama. Ay hodo Tuhan nama boto saluhut. Hodo Tuhan nama rnida. Jala hodo Tuhan natuk manarihon ngulu nami. Jala hodo nama boto saluhut ali Tuhan. Jala pargogo situ tudoho patu pahon na naik si patu paumu. Atong ali Tuhan patu pahma hombar tulo mo ni roham. Alay dangi dialusi. Anggo kanok porsea sa sitong nanang marnida aka tadda halongangani. Hadi bataon di sudi pambahinan Yesus alusan nama songoni. Di boto hodo ali Tuhan ngoluku. Hodo namar gugo para dihot saluhut. Para de ma hombar tulo mo ni roham. Ada ngadong naso tarpatu paho. Aladak songoni alus nasida. Terutama si Filipus ditiki. Boido songoni alusta. Digolus sigano pari saunari. Dung marnida hita. Torok ni pambahenan ng pinatupan ni Jesus. Marhite nata jaha. Dohot nata pakilalahon digolus sigano pari. Asi dohot holong ni rohani debata. Boido alusta tong molo di suku Jesus. Daku boto Tuhan. Sedia maluluan. Alay ditogihot trupuhom mahita. Laho paulihon alusta. Dohot mangalusi. Hodo Tuhan na umboto saluhut. Hodo Tuhan na margogo manarihon. Hodo Tuhan na margogo marmahani. Hodo Tuhan na margogo paradehon. Di paradehodo gudang di ngulu nami. Ito ang ali Tuhan. Lehom madihami na hombar tulomo niroham. Dan mabiar behita di sipanganon di ngulu si ganopari. Ada tahilala rap do ibana do kita ima Jesus anak ni debata natuk paradehon saluhut. Upikir hami yang manginang pakilalaan dohot roha si songonido dito gihot turpuhot tuhita. Asalam tuguha porsyota takas mananda ibana anak ni debata jala debata ibana natuk paradehon manang ahape narikot di ngoluta. Natuk huasona marmahani hita. Natuk guguna. Ay debata do ibana. Natuk mangalehon salhut narikot dingoluta. Etong bimbang manang ragu do pehita melulung taida sude na pinatupan itu hatta di perdalanan dingoluta jala melulung tajaha balgani pabahenan ni debata dingolu ni jolma manusia marhite Tuhan Yesus Kristus ima sia lusata atong dangbe pos marohatta hodo Tuhan na umboto saluhut hodo Tuhan na mergogo para dehot saluhut para dema narikot dingolu nami na hombar tulomo ni roham. Ima di pikiran nami amanginang anggiat boi mangurupi hita.